Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak, adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii, adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam, no tangaden tayo ti langit, adda latta na bisked atakyag, akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana ti biyag. And subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay kan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan nga Arlene at taga Benguet. Ngam sakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Shout out kada Ma'am Janice A. Mailon, Ma'am Melanie D. Fatog, Vauci Officers ti Barangay Balili, La Trinidad, Benguet. Nisperos Afalia Cristobal Cansagon Family from Beng, Sagon. Paneda Family ti Rosario La Union. Salvatera Family ti San Fabian, Pangasinan from Ipe, Paneda. Abuan Family ti San Antonio, Kawayan City from Presi, Abuan. Cardenas ken Cabildo Family ti Pagbangker 1, Alcala, Cagayan from Jefferson, Cardenas. Happy birthday R.K. Bautista ti Binalonan, Pangasinan from Leonora Bautista. Bautista Lagmay Pascual Galamgam ken Gutierrez Family ti San Quintin, Pangasinan from Oliver Gutierrez. Shout out kada Alfie Bahian, William Bolosan Sr., Maganay Lolita, Jefferson Cardenas ken Jasmine Rivera. Bartolome Bakiran Family ti San Mateo, Isabela Kanpun Aduan Family ti Solano, Nueva Vizcaya from R.G. Bakiran. Rumbawa ang Batali Family, Datatang Jelly, Nazarene, Angela kan Armel from Melanie. Reynaldo Jose kan advance happy birthday kan ni mother ko Teresa Dulay ti Asingan, Pangasinan from Josephine Jose. Happy birthday inang Rosario Bersabal kan Paul Laya. Shout out iti Kabansag Bersabal Pahe kan Osalia Family
ti Samonte, Quezon, Isabela. Laya ken Gatman family ti Santa Maria, Ilocos Sur. From Jose Benirose Laya ti Barcelona, Spain. Galaw ken Rapisora family ti Cervantes, Ilocos Sur. From Rex Rapisora. Amang ko ani Hernani Narcisse ti Nagasat, Nueva Vizcaya. From Joniel Narcisse. Advance happy birthday Davion Klein Cristobal from Tatang Mirno and Nanay Dali Cristobal ti Valenzuela City. Doka ken Daraway family, da Jonel Daraway ken kakabsat ko nga OFW ti Japan from Marjorie Duca. Victoriano family ti Kimalabasa, San Agustin, Isabela from Sofia Aguinaldo Lazaro ti Hong Kong. Paras ken Primero family, da Jeya Camille ti Kayasan Kamiling Tarlac from Raquel Paras ti Hong Kong. Amin nakatrabahwak dito Rosario La Union, iso da Joshua Ronald Omela ken Wilson Chumalan from Samson Bolasket. Inang Dali, da Eman, Ethan Bayubay, Mark Anthony Lizador, ken Cipriano family ti Minante 1, Kawayan City from Marilyn Cipriano. Tibayan family ti Santa Barbara, Pangasinan, da Jessica, Chinalyn, Raiza, Rochelle, Princess, Ashton, LJ, Lita ken Nilo from Priscilla Cabral. Intay nga rudon ituloy abasaan ti surat ni Arlene. Dear Manang Emmy, naimbag nga oras yu amin nga awan labas. Sapay kuma, takanayon kayo ang nakaradkad, tapno agtultuloy latta ti panangipapaayo kada kami, iti pagliwliwaan, babaan kadagiti padas, apakaagsawan mi iti adal ken inspirasyon. Ilangad naklangan manang itinagan nga Arlene at taga Benguet. Ulila akon iti amamanang, iso aninanang kulaangan ti kakabkab balay ko, tadakat nga ruden pamilya dagiti inauna kakabsat ko. Agpapaaya ka sales lady iti may sa amol manang, kat ditoy ko anaam-amo ti kaayan ayat ko, nga intay laangan ilingad itinagan nga Orly. Sapay kuma, tamapagasatan mo tamapili, kan maikanbiag ti surat ko. Rugyak man nga rudmanang, ti agsalaysay. Agyaman na kiti dinner, Orly. Oh, apay masapol nga agyaman ka. Agayan ayat ta. Rumbang lang asag paminsan kat agdate tamat Saan ka di? Sa bagay, saan na ka mabalin nga agpakarabii Sigurado nga agungat ni nanang. Takanayon ang madanagan no maladawak nga agawid. Di bagam kan kuha na nga itulod ka. Ay, saan ang mabalin? Di na pa'y amo nga dakaayan ayat ko. Apay nga minadi mo pa'y laipod no kan ni nanang mo nga adan nobyom. Iti kasta, saan ni agdandanag? No bilang maladla daw kang agawid. Uwen, madanon to dayta. Ipudnok tong matlaang kaninanang ti maipapan kadata, Orly. Dala daw ka mo tanagawid, anak ko. Papay, ada overtime yaw. Awan nanang, inawistak ngamin dagiti katrabahwak ang nagmerienda, kalpasan ti trabaho mi. Ay kasta aya, kunak no nag-overtime ka manan. Narigat ti kanayon na mapuyat. No muna kat, nagrigat ti trabaho yu ijay mall, nang runa no ado ti tao. Kanayon mat nga ado ti tao, nanang. Umay dadaywan dagiti pagpasyaran, sadan tumapan iti mall. Nalangaro din, ingkagpulasan tapno makapangan kan. Nabsugak pa'y nanang. Agina na aklatan, saan akon amangan. Mala ano iso ti kunam.
Numarik na mamabisin ka. Adda naluto di kusina. Wan nanang, katagyamanak. Ay, mayat man ti tutugawam dito'y sirok ti mangga kabagays. Ay, sikamot gayam ka bagis. Wun, takalkalpas ko ang nagkaraid. Nagdagaang mo't ngamin ti panawon na. Naimbagmanta, nakapasyar ka kabagis. Taman mano kamot na makita arumuan. Di ka pa'y mapan pumasyar mo iti balay. Kasanukot nagadumot at trabaho dito'y balay. Into nagbalawak pa naglulutong tumanan. Dudwa kayo mat ka ni Arlene dito'y balay yaw. Anya laon ay ayat ipakakumikumam. Katagkakanat kabagis. Ay, kumusta kayo mat ni Arlene? Adan sama nobyo nan. Awan mo ti bagbaga na kanyak. Aya, kanayon nga minamakita ti anak kao. Diyay kasinsin na, nga da ka no kakuykuyog na alalakay. Katirigat na kabagays, adaam mo di ka anakam akalugaran di lalakay. Ibagbaga na mo tababairo ka no di alalakay. Agkakanat ka no tinubya na. Anya? Ay, saan na mabalin? Akas di aklase ti lalaki ti agbalin anobyo ni Arlene. Kasaritam ni Arlene kabagays, aging gana sa papay. Narigat na mailawan ti kasya akita ti lalaki. Nadanon na pa'y mga raw ti kasya nga edad na, no kasya tumulagayam tagbalin anobyo na. Bayam kabagays, taa kasaritak tuman ni Arlene. Pagpudnog no agpayso nga dagaya mo nobyo na. Ano di ko naman napatod nga ibagam, Arlene? Orly, saan ako na nagbinulan? Kat sigurado ak masikugak. Anya? Masikog ka ko nam? Apay nga rot nga kasla madandanagan ka. Kasano sa anak agdanag? Kat saan pa nga mo ni nana nga dakayan ayat ko? No kasta nga rod, rumbag lama amuan nan. Di ka agdanag, kasaan ka abaybayan. Sigurado ka? Amang ano kala at tulatan nga agpukaw ka? Gaputan na amuam amasikugak? Saan? Amang mag-ayatan ka. Sikati kayat ko ang makadin na ititong palbiyag ko. Kat kasanon dyan nakalivin mo ide? Adanak yusan aya? Di mon panunutan day jay. Awan dan iti lugar mi. Manipod nagsina kami, awanan ti damag ko may papankadakwada ita anak mi. Sapay ko matapod to dagita nga ibagbagam Orly. Addan ton anak ta, katnam na maag adi naktulukwen apulos. Maliklikan ti agdanag iti daydi akanito manang Emmy. Nang runakat amok nga adda anak ni Orly iti nagbalin akalivin na. Malaksid iti dayta, saan pa'y nga amo ni nanang ko ti maipapan kada kami. Ngam gaputaing karina adinak baybayan, nabang-aran ti riknak nga uray kaskasano. Namin anumat ket din akinid daw kanyak ni Orly nga ipudnomin ka ni nanang ti maipapan kada kami.
Ngam siyak ti kanayon nga agkadkad, taamkak nga amangan numaamuan ni nanang ti maipapan iti kaaddan ti anak ni Orly. Kat iso ti pamkwatan na amang lapad iti relasyon mi. Ngam iti saan mi anasaganaan a panagsikog ko, masapul nga rod a maamuanan ti inak ti maipapan kada kami. Kat iti maysa agundaway, dala daw ka mo tabimangon, anak ko. Apay, awan trabaho mita. Nagpakadak iti kalma na sa anak kasumrak ita nanang. Madmadi nga mintiriknak manipod pa iti kalman. Nay, mga doon niyabot na itan. Agpa-check up ka, tapno amom noon niya ti sakit mo. Awan sakit ko, nanang. Kinapudno na. Iso ang nagpakadak pa iti trabaho. Takayat kayo ang makasarita. May papanitian niya. Sige, umuna ka. Tadamot kayat ko apun ken ka. Nanang, pasensya kayon. No italaang nga ipudnok kada kayo nga adan nobyo. Kat, masikugak pa yan, nanang. Anya, masikugak ko nam. Ay unay kan anak ko. Di kalakat na gananad betan. Amom ka day, nga adda na kaibaga kanyak. Akanayon da ka kano amakit kita nga adda kadwam alalaki no adda ka di tarwar. Ngam tidakas na, babaero ka numat na di alalaki. Aklunak, nanang. Adda na palabas ni Orly. Adda na ka-live-in na iti lugar da, kat na adda anda pa iti anak. Hamot lagayam, nga maapay ang nagsabaka kan kwa na. Nanang, napalabas ang dayjay. Pinanaknakan ni Orly asyak laangan ti babae iti biyag na. Nabayagan nga awan komunikasyon da iti naka-live-in na, agraman iti anak da. Ay, sapay ko batagpay so da ita nga imbaga dayjay alalaki kan ka. Agungetak ko ma, nga madapay nga rod maaramid akat masikog kamutan ako nam. Nanang, ala, ibagam iti dayjay alalaki ta umay diti balay. Kayat ko ang makasarita iti nalapat maipapad kada kayo adwa. Uwan, nanang. Talaga kastamot ti kayat na mapasamak. Nakababayin samot adito'y balay at ipagnaedan ta. Di mat ngamin kahit ni nanang mo nga di boarding house ko langan ti pagyanan ta. Awan ngamin kadwana dito'y. Kan may sa, isupay kano di pagabang ta. Ornongan ta kano laangan para iti panagpas ngay kunto. Sa bagay, ngam na imbagta sa naging mura ni nanang mo, edi naamuan na ti kasasaad mo. Awan ngaminan maaramidan na, tamasikugak kat nga rudan. Ngam, ada na kaidanon kan kwa na iti may papan iti napalabas mo. Di ka agdanag. Awanan dayjay. Kanin karikmat kaninanang mo dinagsarita kami. Nga pa man na makapagpasngay ka, kan adan ornong ta, agkalay sa tumutten. Namnamaag day ta akarim, Orly. Sapay ko matasaan mon asubyan ti sigod nga aramid mo. Ado ang babae ti nagladingit, gapukan ka. Saanan, Arlene? Itapay, tadanton anak ta. Siksikalangan ti babae, iti biyag ko.
ka ngay agsabda nga agtrabaho, Arlene. Kabaalak pa'y matnanang, sa anak mat delikado nga agsikog. Intundan da ni akton aganak, isunton ti panagsardeng ko. Diyak mat kayat ti maikan di ti balay. Ay sige nga maganad ka anak ko Kumusta nga mo ti trabaho ni Orley? Kaya't naharod ti umakar iti trabaho nanang. Padasan na kano ti agbiro kiti sa bali at trabaho. Jay, may mayat ti sweldo na, tapno makaurnong kami adagos. Sana marigatan nga agbiro kiti trabaho, no sana napili. Basta nagagat. Nagagat mat ni Orly nanang, masiguradok dayta. Ala, sapay lako mga road ta, makabiro adagos, iti pagalisan na. Arlene, napinta sa damag. Adan pagkakarakatrabaho. Inrekomenda anak ti may sa agayam ko. Ngagtrab-trabaho mo't lang iti dayja lugar. Agpaiso? Naimbag nga no kasta. Sa dino ngay dayta? Iti may sa abar iti sentro. Masapol da kano ti waiter akaskan kwa na. Iso nga inayaban na kitay kat kinasarita min jakin ko kwa. Ha? Bar kunam? Wen, dakal di pasweldo dayjay. Iso nga agpakada akon iti sigot a pagtrab-trabahwak. Tapno makarugi akon adagos iti bar. Apay nga iti bar ti pagtrabahwam. Di rabi iti trabaho. Kapilitan aging kay ti alas 3 ti parbangon. Ngam ado ti waitress dita. Dagiti dancers. Siyempre taisukot nga ro ti rantaan dagiti customers. Dagiti agshow iti rabi. Di pa'y kat naka-expose ka manan ka dagiti babae? Mga masulisog ka manan. Arlene, apay nga minaday ti pampanunutam. Trabaho ti aramidak ijay. Saan niya agpasulisog ka dagiti babae? Sige isuti ko nam. Sa bagay, agtalakakan ka. Nagkari ka mat adimon sublan ti sigod nga aramid mo. Basta ti imulam iti panunot mo. Agtrabaho para iti agbalinto nga anak ta. Kanti masakbayan ti buklen ta pamilya. Idi ti agkadkad, iti panagtrabaho ni Orly iti may sa bar manang Emmy. Ngamjak man ammo no apay ajak na ikan iti kired, iso nga imanugo taklatan, nga uray agalanganin nak idi imbaga na kanyak, no sa dino ti umakaran na apagtrabahuan. Nagsammakadaklaangan iti karina kanyak, at trabaho ti into na rin na iti lugar a nagumukan ti sulisog. Kalpasan ti sumagmamano a bulan, impas ngay ko ti anak mi. Diyak mo't na nagsubli ti trabaho, ta siya kon tinang taripato iti anak mi. Ididamo, awan mo't tinagbalin a parikot mi maipapan iti trabaho ni Orly. Taagawid mo't iti husto nga oras, kalpasan ti duty na. Ngam iti panaglabas ti aldaw, masansan mo't tan amaladaw nga agawid. Wano agawid laengan no umay agpeles para iti sumaruno a duty na. Taadda kanumot siled iti bar nga inted ti botsda apag naedan wano pagturugan da kalpasan ti duty da. Ditametten anang rugiak nga agdwadwa manang Emmy. Ang agawid ka.
Dandan naman ang oras ti duty ma. Nagbiyahe kami ngamin ni boss ko, kalpasan ti Jutik. Napan mi sinukon dagiti kabarbarong agtrabaho ije Vargas GRO. Apay masapor nga isurot na kapailaan. Siya ngamin tinangi maneho iti lugan na Arlene. Absent di driver na tagsakit. Medyo nabayagan kami. Iso nga'y takla nga nakaawid. Kat, kasano nga rod dayta? Ag-duty ka manan? Awan pa'y turog mo? Saan ka na sumrak? Agpakada kalangan iti boss mo tapno makainanaka mo. Saanin, tasayang ti maaldawak. Di kagda nagtao kaya klaan. Si kalaang ti pampanunutek, Orly. Ang mga nagsakit ka mat iti nakaro abanog kan puyat mo. Sana balit at damot di silid na iranta pag ginanaan mi ije bar. Ora ijayak ton nga aginana no kas pangarigan awan to pa iti customer. Nangan ka ka din. Win, nangan kami tahin sakpay ang nagawid ak ditoy. Sige nga, rutag di ko sakpay. Sakbay nga agsubli akmanan, iji pagtrab-trabahwak. Nakapasyar ka ba't kabagis? Wan ka ba guys, taada na patag nga ibagakan ka. Si kalaangan ti pang ibaga aktap no mapaliiw mo ti lalaki akadandan na ni Arlay. Anya ti maipapankan ko ana. Ay nakaba guys, adda na kaibaga iti kaanakam nga adda sa bali apagaw awidan ni Orlay kalpasan ti duty na ijay bar. Ha? Kanayon da kano ang makita akakuyog na timay sa GRO iti pagpapaayan na abar nga agawid tunggal parbangon kalpasan ti trabaho da. Anya, pudno ka di day nga ibang pagam kabagis? Ay nakabagay, imposible nga agulbod dyan ang ibaga iti kaanakam. Kano na singad daunay. Mapagtalkan dyan gayam ti putot kao. Apay, awan ay ati mapalpaliiw mo asabali agungunay jay lalaki akadandan na ni Arline. Mas daawak nga rod, kanayon ang nalawagan no agawid. Saan laday ta? Pasaray umayla ang agsukat. Damdamaga ka ni Arlene no apay. Kunanamot nga da ka no pagturturugan da iti bar a pagpapaayan na. Iso ano mabannog unay, ijayan na maturog. Kahit namati kayo ma't itimbagbaga na. Itili naglaga na akin na allbound. Ay nakabagays, at da babae ni Orlay. Ibagam ka ni Arline, tapaliiwan na da dya alalaki. Apay kumanas ka na maturog pa lang di pagtrab-trabahuan na, kung nagasinagmutla ang tibalayo o pagawidan na. Tiawanan ba lalaki? Mapanak nakakla ang apod nung adamading aramid na. Pagtalawak dito'y balay. Ngay takalaan. Di mo ibaga nagbiyahe kayo manan iti boss mo. Kanya pa'y ngay. Syakmot lang di kanahin na nga ikuyog nagbiyahe. Saan ka naglibak? Ammo kon ti amin. Adda ka relasyon mo at GRO. Ha? Iti dagos da a GRO ti pagaw-awidam a binigat. Saan ka amat maturog iti pagtrab-trabahwam? Wano agbibiyahe akas iti kanayon nga ibagbagam. Agoray ka man, Arlene. Anya ka din nakita nga ibagbagam. Mamatpati kanto mo kadagiti chismosa at tao. Ninanang timo na nang ibagaanda iti aramid mo. Kat napanagnakan mi apod no amin nga indanon da ka ni nanang. Arlene. Ako nakmano nagbalbaliw kan. Adan anak ta Orly. Apay inaramid mo man ang tikasta. Talaga ka di asaan mo amaliklikan dagita babae? Nagtalakak ken kauray adan pa nagduaduak.
Manipod saan kan nga agaw-awid iti umno nga oras. Kaputa na patag ka kanyak. Nagtala ka kadag iti karim. Anya tinakurang ak, Orly? Pasensya kan, Arlene. Awan tinagkurangam. Bayam tagbalbaliw akon. Pangasim kan na kumapay iti may sa agundaway. Makaungatan ni Nanang. Dinan kayat nga agnaagtapay dito'y no sumuro takpay kan ka. Anya? Wan, Orly, ikan ka iti may sapay agundaway. Nga masapul nga agsapul kan iti pagakaran tayo. Saan kan amabalin nga agnaagpay dito'y? Dayta ti desisyon ni Nanang. Sige nga, Rod. Ikan na kiti umda sa panahon kong agsapul iti pagakaran tayo. Agyan kayo pa lang ka ni baby ditoy. Kabayatan ti panagsapsapul ko iti pagalisan tayo. Kada asaanan ang mabaliwan ti desisyon mo, Arlene. Agdadata aluklukon na kada dya lalaki. Ngam pinakawan mo, kad kayat mo pailang ti suburot kan kuana. Nanang ay ayatag ni Orly, kan adan anak mi. Amo ka na suloy suglaang, iso na aramid na ti kasjay. Kayat kong ipayan pa iti may sa agundaway, tapno panagnakan na ti panagbalbaliw na. Ay, jak amo no niya dinakita mi ti day dya lalaki. Gamsaanan ang mabaliwan ti pangandang ko. Jak kayat nga agnaadpay dito balay. Nuda kayo laang iti apukok, mabalen. Imbagakon kan kwa na day tananang. Katagsapul ka no iti pagalisan mi. Sapay la ko mga road, ta saan ka nagbidot iti day ta pangandang mo anak ko. Ngam no mapanunot mo bilang asinaan day dya lalaki, silulukat tiri daw ti balay tayo para kada kayo nga agina. Agyaman ak Nanang, ngam amok asaan kami itong agsina apulos ka ni Orly. Manong aldawan asan nga umawawag ni Orly. Dinamot nga rod sumbatan ti cellphone na no siyak ti umawag. Anyatan ti napasamak kan kwa na. Nakasapul nga tan ti pagalisan may abalay. Diyak pa yan amo na anya ti sungbat ko kaninanang. Tunggal damagan na no kaano nga umay na kami sukunan nga iyakar iti pagyanan ni Orly. Sabali pa ikitin ti agparparik na kanyak. Masapul nga amok no anya ti pudno. Kasaritak ni Nanang. Mapanak iti pagpapaayan ni Orly Abbar inton parbangon. Iti oras ti panagretira na. Amok no pudno nga insina ng ti babae na iti dayjay Abbar. Tulungan nak Diyos ko. Nasken ama amwak. No pudno lang ti bagbaga kanyak ni Orly. Wano saan. Ti resulta ti ipapan mo iti bara pagpapayan ni Orly anak ko. Nakasaritam ka day. Nanang? Nay, apay ngagsangit ka matan Arlene. Anya tadok talam. Awanan ijay ni Orly, Nanang. Nakasaritak ti gayam na. Nagpayalis na kano iti babae na iti sabali adiso.
Ngayon tibar ako kuamat lang tibos da. Kat tinasakit. Imbaga na kano nabayagan na nagsina kami adwa. Anya, makitam ti kinalangsot na dyan lalaki. Nang namnama ak ngagbirbirok iti pangiyalisan na kada kami. Taday tating ka rin na kanyak. Ngam nagururay ak lagayam iti awan. Simurot matgayam iti karelasyon na GRO iti dayjay abar. Saan arumbang asangitan? Kanta gisayangam ti kasya klase ti lalaki. Kunakon ka, ang nanayon nun ababaero na dyan urle. Kaya't ko lang mata dumakal ni baby. Nga da mabangunan na nga ama nanang. Iso nga inikak iti may sagundaway. Tapno maurnos ti pamilyami. Ngam pinangnamnaman naglagayam. Ang sakit inaramid na nanang. Naskan nga agbalin ka natibker para iti anak mo. Di kag danag, adakla ang dito'y anak kasuporta ka na kayo nga agina. Ipakitam iti dayja lalaki, asaan nyo akasapulan nga agina. Agkararag ka anak ko. Amo kadumtang tuti umno alalaki aparaken ka. Para ka na kayo iti anak mo. Agyaman ak nanang. Kat pakawanan da ko ma. Di kay pula simpangag kadag iti patigmaan nyo kanyak. Iso ang basol ko matlang ti amin. Basol ko. Nagsakit tinaamwak a pinanawan na kami gayaman at talaga ni Orly manang Emmy. Kinaykayat natin nakadan na iti babae na ngam ti urnusan na ti relasyon mi adwa. Nagtalekak kankwana. Inuray ko ti ingkari na kanyak ngam nagururayak lagayam iti awan. Naimbaglaangan tada ni nanang akanayon a nakasuporta kada kami nga agina. Nagtrabaho ak nga rod tapno masuportarak ti anak ko manang. Kat babaan iti kaasi ti Diyos na ikagumaak nga insakad ti anak ko iti kinabalasang. Ita adan iti kolehyo ti anak ko. Ingkarik idi ti bagik nga ipamaysaklaan ti atensyon ko kankwana. Ngamjak ni namnama nga adda sumangbay iti biyag ko a nagbalin a katulungak anang suporta iti anak ko. Malaksid iti dayta, ingkalaysanak pa'y itilikudan ti kasasaad ko kas single mom. Dita na panaknakak at talagaan nagsaya at ti Diyos manang. Tadi na kami lang arudan binaybayan nga agina, pinaraburan nak pa iti agbalin akatakunay-nay ko iti tungpalbiag ko. Anangaklon matlaang iti anak ko kas pudpudno nga anak na. Sapay kumata nakaibati iti adal ti pakasaritaak. Agyaman ak unay, iti panangyurnos mo iti surat ko. To'y pagayam mo, Arlene. Arlene, pagayam ko. Pudno na sakit ti napagtengyo nga agina. Nakisugal ka iti may sa lalaki at ti ammom kat nagbalbaliwan. Ngam saan matgayam. Nupay kasta, na ikagumaam tinagbalin anatibker, aging ga na uray mo ti talaga aparakan ka, nga isuitan ti kabinulig mo iti amin akarit tinaangaw agasat. Ti pakasaritaam ti maysa kadagiti natibker apam manaknak, iti kanayon nga ibaga dagiti natataengan,
nga itilikodan tinapuskol kan nangisit nga ulap, agtaltalinaed asuming singising tinaranyag nga init. Alakastan pagayam ko, katagyaman nak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugon, iti dana tibiyag. Mapunas dito'y lagi